Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Santi Tarot. Salam mesra dari saya, apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan pintu yang dia tutup rapat-rapat, berjaya kamu buka. Teman-teman, di tema readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu pintu apakah yang berjaya kamu buka di diri seseorang yang sedang berdealing dengan kamu detik ini. Nah, pintu yang dia tutupin dengan begitu rapat agar tidak memperlihatkan sisi sebenar emosinya ke kamu. Nah, teman-teman, bacaan hari ini adalah khususnya untuk kamu yang berdealing dengan seseorang yang cukup misterius, sukar ditebak dan sering berubah-ubah. Apakah yang mendorong si dia sehingga menjadi seperti ini? Baiklah, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini dan perlu saya ingatkan bahawa general reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan yang dibentangkan. Teman-teman, mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Okey guys, kita akan mulakan. Saya rapikan meja dahulu ya. Kita akan cuba lihatkan di sini ya. Siapakah dia? Seseorang yang kamu berjaya ya membuka pintu-pintu yang cuba dia tutupin. Siapakah dia yang berjaya kamu bukakan kembali pintu-pintu yang dia cuba tutupin? Mengapakah dia menjadi seorang yang begitu tertutup? Siapakah orang ini yang sering memberikan kamu gambaran yang dia cukup misterius, sukar untuk kamu tebak, seseorang yang sering berubah-ubah? Teman-teman, hubungan kalian ini ya diawali sebagai persahabatan yang baik ya. Orang ini menganggap kamu sebagai seorang sahabat yang cukup baik di hatinya. Seseorang yang sering dia andalkan, dia sangat mempercayai kamu ketimbang orang lain. Tetapi teman-teman, walaupun persahabatan kalian ini ya, pertemanan di antara kalian ini begitu baik dan mesra, tetapi jauh di hati kamu ya, kamu merasakan orang ini sukar untuk ditebak ya. Mungkin ada sesuatu yang dia tutupin, maka kita akan melihatkan dengan lebih jauh ya. Dengan kehadiran kartu persahabatan ini teman-teman, ini juga memperlihatkan kondisi kalian ya. Mungkin kamu juga mengenali ya lingkungan pertemanannya dan dia juga mungkin mengenali kawan-kawan kamu. Seperti itu ya. Tetapi saya menangkap energi kamu yang diawali sebagai persahabatan ya, yang kemudiannya slowly develop to stronger feelings ya, yang kemudiannya setelah berproses mungkin kalian jatuh cinta di antara satu sama lain. Di sini teman-teman ya, orang ini sebenarnya bukanlah seorang yang sering mengalah, tetapi ketika menarik energi kartu ini ya, saya menangkap dia seperti banyak mengalah dengan kamu. Nah, mengapakah dia banyak mengalah dengan kamu? Mungkin hanya banyak mengalah dengan kamu, bukan dengan orang lain. Kerana selain daripada menghargai persahabatan kalian di sini, saya juga menangkap bahawa dia sangat sayangkan kamu. Ya, maka ketika sayangkan kamu, jatuh cinta dengan kamu, dia belajar bagaimana untuk banyak mengalah. Nah, itu energi yang saya tarik ya. Kita akan lihat lagi. Orang ini seorang yang sangat memfokuskan kejayaan. Tetapi teman-teman, sehinggalah detik ini, saya menangkap energi beberapa di antara dia ini yang masih lagi belum mengecapi kejayaan ini. Energi yang lainnya, orang ini sudah cukup berjaya. Nah, ada dua energi yang berbeza. Kamu ambil mana yang resonate sahaja. Sama ada kamu sedang berdealing dengan seseorang yang sudah cukup mapan, tetapi menyembunyikan sesuatu, menutupi sesuatu dari kamu, ataupun orang ini seorang yang mengejar kejayaan dan merasakan dirinya masih belum mengecapi kejayaan itu. Orang yang sangat fokus ke arah berjaya menghasilkan sesuatu di dalam hidupnya. Di sini ada kelimpahan rezeki. Teman-teman, di sini juga teman-temannya sama ada mengindikasikan seseorang yang benar-benar goal oriented. Mungkin juga ya dia memiliki perniagaan, perusahaannya sendiri, atau orang ini sedang berencana ya, bercadang untuk membuka perniagaannya sendiri atau memajukan lagi
perusahaannya. Di sini teman-teman, sama ada orang ini sudah berjaya, sudah mapan, ataupun orang ini masih lagi dalam proses kejayaan ini. Maka dia sangat memfokuskan kepada keberhasilan. Menurut si dia teman-teman tanpa kestabilan ini dia seperti kurang yakin bagaimanakah ke depannya nanti, bagaimanakah dia menampilkan dirinya depan kamu. Maka dia sangat goal oriented, sangat ingin mengecapi sesuatu di dalam hidupnya. Menurut si dia juga berdekatan dengan kamu ini seperti kamu ini sangat memberikan keberuntungan. Mungkin ada energi ataupun aura-aura baik yang hadir dari kamu sehingga dia merasakan ketika bersama dengan kamu ada kelimpahan rezeki. Tetapi ketika kalian berjauhan, dia seperti sukar mencapai ke arah ini. Ada sedikit indikasi di sini yang menunjukkan beberapa di antara kalian di sini merupakan rakan bisnes, a business partner. Kamu mungkin menceburi bidang yang sama dengan si dia, melakukan perniagaan bersama. Nah, ada sedikit energi itu Kita lihat lagi siapakah orang ini. Yang berjaya kamu bukakan kembali pintu-pintu yang ditutupinya. Nah, di sini teman-teman ada renewal, pembaharuan. Beberapa di antara kamu di sini ini mungkin hubungan yang baru ataupun reunion. Orang lama yang kembali dalam hidup kamu dan seperti kembali terjalin sebuah perhubungan Ketika dia kembali dalam hidup kamu, terjalin sebuah perhubungan yang baru, kembali reunion ataupun ada pembaharuan dari segi perhubungan. Saya tidak tahu mengapa saya juga menangkap sedikit energi beberapa di antara kamu yang kembali bernikah, renewing of vows. Mungkin kembali bernikah renewing of vows. Saya tidak tahu bagaimana menerjemahkan itu bernikah kembali seperti itu Nah, energi itu juga ketarik ke sini teman-teman Jikalau ini relate ataupun tertarik sesuatu yang dapat kamu kaitkan dengan kamu, maka pembacaan ini adalah untuk kamu. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi dengan lebih jelas mengapakah dia menutupi pintu-pintu ini dan menjadi seorang yang tertutup terhadap diri kamu dan yang lainnya. Apakah yang mendorong yang menjadikan dia seperti ini? Children. Saya menangkap di sini ada beberapa energi teman-teman Sama ada sikapnya yang agak keanak-anakan, tidak kira lah sama ada sepantaran, adakah orang ini jauh lebih muda dari kamu ataupun dia jauh lebih tua, ada perbezaan umur yang ketara. Di sini saya lebih menangkap ke arah maturity. Ada sifat keanak-anakannya yang merasakan, kamu tahu sifat keanak-anakan tu seperti apa. Orang yang kurang agak labil ada sisi kelabilan, sukar untuk bertanggungjawab, ada kalanya seperti begitu santai sikap cuekin kamu. Nah, seperti sikap anak-anak kecil. Saya menangkap sikap immaturity. Sesuatu yang dilakukan mungkin secara tidak sengaja ataupun disengajakan. Orang ini teman-temannya daripada zaman kanak-kanaknya. Dia sudah menjadi orang yang seperti ini. Agak pendiam, misterius. Sudah berlaku sejak dari zaman kanak-kanak lagi, dia menjadi orang yang cukup tertutup. Mungkin orang ini kurang berbicara, sedikit pendiam, ada sisi pemalunya dan sukar untuk membuka dirinya dengan penuh. Sukar untuk mengekspresikan dirinya kepada kamu. Secara tidak langsung, memberikan kamu impresi yang dia ini seperti menyembunyikan sesuatu. Main sorok-sorok dengan kamu di sini. Maka orang ini seperti sedikit, kamu tahu teman-teman children juga sering merasakan insecure, merasakan kurang selamat. Maka ini mungkin daripada inner child insecurity-nya yang mendorong si dia menjadi seorang yang tertutup. Mungkin ada sisi insecurity sukar untuk mempercayai orang lain, atau orang ini simply perlu diyakinkan. Maka dia seperti kurang ada trust issue juga di sini teman-teman sukar untuk mempercayai orang lain dan dia perlu diyakinkan. Jikalau tidak teman-teman dia tidak akan sebarangan bersikap terbuka dengan kamu. Seperti apakah pula pandangan kamu terhadap isu ini? Berdealing dengan seseorang yang seperti ini, bagaimanakah pandangan kamu terhadap dirinya? Kepulangan. Di sini juga menarik beberapa energi Salah satu energi memberitahu saya bahawa kamu sangat berharap ada perubahan daripada dirinya.
Mungkin ke depannya nanti dia boleh bersikap lebih terbuka. Kembali, kepulangan itu menunjukkan seperti ketika dia tidak lagi merasakan insecurity, mungkin mulai merasakan nyaman dengan kamu, orang ini akan pulang ke dirinya. Menjadi orang yang cukup nyaman, dapat menjadi dirinya sendiri dengan kamu dan akan bersikap lebih terbuka. Itu energi yang pertama. Energi kedua, beberapa di antara kamu sudah lama menantikan kepulangan orang ini. Nah, ini skopnya agak luas. Apakah dia mantan, seseorang dari masa lalu kamu yang masih kamu nanti-nantikan kepulangannya? Salah satu daripadanya orang yang sudah pergi meninggalkan hubungan ini, dia mungkin bekas kekasih, mantan isteri, suami, seseorang yang sudah lama pergi meninggalkan hubungan kalian. Sama ada meninggalkan pernikahan ini, ataupun jikalau tidak ada ikatan sah, mungkin lost contact, dia pergi tanpa kata putus dan kamu masih menantikan kepulangannya. Di sini teman-teman kamu merasakan walaupun tema readingan hari ini berbicarakan mengenai seseorang yang benar-benar menutup dirinya tutup rapat-rapat segala pintu itu, ini juga ada kaitannya dengan di pihak kamu di sini. Kamu menanti kepulangannya kerana kamu merasakan dia perlu menjelaskan situasi ini dengan kamu. Maka ada kaitan dengan sesuatu yang dia tutupin. Nah, saya perlu melihat dengan lebih besar dengan lebih luas ketika melakukan readingan. Kerana ada kalanya, kita mampu melakukan tema, teman-teman kita mampu merencanakan tema. Tetapi ini berbalik juga kepada pembukaan kartu-kartunya. Nah, ini jelas terlihat kamu menanti kepulangan orang ini untuk menjelaskan situasi yang selama ini tidak jelas. Situasi yang menurut kamu masih lagi tertutup sehinggalah detik ini. Kamu perlukan penerangan, kamu perlukan penjelasan daripada orang ini. Maka kamu menantikan kepulangan darinya. Kepulangan ataupun kehadiran orang ini di dalam hidup kamu lagi. Nah, seperti itu Kita cuba lihatkan di sini. Wow, di sini ada hadiah teman-teman. Menurut kamu dan dia kalian ini merupakan hadiah daripada semesta. Ada lagi perasaan yang seperti sangat menghargai dia dan dia masih menghargai kamu sehinggalah detik ini. Menurut dia teman-teman kamu merupakan anugerah, hadiah yang paling berharga yang pernah dia dapatkan. Dia sangat value kamu di sini. Dia tidak melihatkan kamu seperti kebendaan, tetapi dia melihat kamu sebagai sebuah anugerah yang diberikan oleh semesta untuk dirinya. Hadiah yang sangat dia hargai sehinggalah detik ini. Ini seperti semakin rumit tema readingan hari ini Tiba-tiba saya menarik, mata saya melirik ke arah dia Jikalau dia seorang wanita jikalau dia seorang wanita yang sedang kita bincangkan, khususnya jikalau dia seorang wanita, kamu berada di pihak lelaki yang menonton. Saya tidak tahu teman-teman, ada isu yang berkaitan dengan children yang cuba dia tutupi. Apakah orang ini, wanita ini sedang mengandungkan anak kamu? Itu energi yang pertama. Tetapi tidak dia beritahu. Ataupun dia sedang hamil dengan anak orang lain. Yang mungkin dia kembali bernikah seperti itu. Ataupun statusnya adalah seorang janda atau duda yang mempunyai anak. Tetapi tidak diceritakan. Nah, 3 energi yang berbeza. Jikalau saya terlalu pantas, kamu boleh replay the video. Ada sesuatu yang berkaitan dengan anak-anak yang juga dia tutupi. Kerana mungkin tidak mahu merosakkan persahabatan kalian, tidak mahu merosakkan kepercayaan kamu. Tetapi ketika dia melakukan ini dengan menutupi sesuatu yang berkaitan dengan anak-anak, ini tidak akan membantu sebenarnya. Di sini dengan energi kepulangan, kamu ingin orang ini menjadi dirinya sendiri. Baliklah dan jadi dirinya sendiri untuk menjelaskan kondisi ini sebenarnya kepada kamu. Kamu tidak mahu dia menutupi energi ini dari kamu Saya tidak tahu mengapa teman-teman kerana ketika menjelaskan kartu hadiah ini tiba-tiba mata saya melirik ke arah ini. Sesuatu yang dia tutupin berkaitan dengan anak-anak. I don't know you guys. Tetapi kemasukan energi ini tidak dapat saya ketepikan. Yang pasti teman-teman dia merasakan kamu ini anugerah yang cukup berharga yang diberikan dari semesta untuk dirinya. Okey guys, kita akan lihat lagi dengan lebih jelas ke tema readingan hari ini, khususnya untuk kamu yang berdealing dengan seseorang yang sering berubah-ubah
Mungkin penyataan si dia ini ya, statementnya sering berubah-ubah. Hari ini beritahu kamu lain, esoknya beritahu kamu lain, kemudiannya akan berceritakan tentang sesuatu yang lain. Keadaan yang benar-benar bikin kamu pusing, kamu merasakan dia cukup misterius dan ada sisi yang cukup dia tutupin dari kamu. Nah, kita cuba lihatkan lagi dengan lebih mendalam, mengapakah dia menjadi seperti ini? Mengapakah dia menjadi seorang yang begitu misterius, seorang yang tertutup di dalam hidupnya? Selain daripada mungkin ya, ada inner child yang mendorong ya ke arah ini. Sisi insecure-nya daripada inner child-nya yang membuatkan dia susah ya teman-teman, sukar untuk mempercayai orang lain. Ada trust issue ya yang hadir daripada dirinya yang membuatkan dia sukar mempercayai orang kelilingnya. Kita lihat lagi. Mengapakah dia menjadi seperti ini dan mulai menutup dirinya? Apakah yang terjadi sebenarnya di kehidupannya dan di perhubungan kalian? Stress, turbulent, tension, argument. Teman-teman, orang ini cukup sibuk ya. Beberapa di antara dia di sini ya tidak pandai mengendalikan stresnya. Ketika dia stres, ketika dia tidak tahu bagaimana untuk mengendalikan ya masalah-masalah kehidupan seharian, dia menjadi bingung dan dia lebih cenderung menyendiri, menghindar dari kamu dan menutup dirinya. Setengah orang teman-teman ya, ketika dia stres dengan pekerjaan, mungkin masalah keuangan atau mungkin ada masalah yang berkaitan dengan family ya, dia akan menjadi begitu stres, tidak tahu bagaimana untuk mengendali kamu, maka dia akan seperti mundur, menghindar dan menutup dirinya. Ini adalah energi-energi yang berbeza-beza, kamu ambil mana yang resonate sahaja. Kebelakangan ini ya, mungkin ada sebuah berita yang agak mengejutkan, sesuatu yang berlaku secara tiba-tiba, yang membuatkan dia begitu kaget ya. Saya tidak tahu apa saja ya yang terjadi, mungkin dari sisi keuangannya, pekerjaannya, mungkin ada yang hilang pekerjaan, mungkin ada sesebuah pengkhianatan ya di tempat kerja, ada family yang sedang bertengkar, mungkin ada di antara family members yang merebut harta, apa sahaja yang terjadi, ataupun perubahan yang mendadak di hubungan kalian. Ataupun ada salah satu daripada kalian di sini yang menghadirkan orang lain, sesuatu yang membuatkan dia seperti penuh dengan keraguan, terkejut akan perubahan ini sehingga tidak menyangka ya terjadinya perkara ini. Sesuatu yang mengejutkan sistemnya si dia. Dia tidak tahu bagaimana untuk mengendalikan isu ini, maka dia menutup dirinya. Kita akan lihat dengan lebih jauh ya apa kaitan ceritanya ya. Beginning, try again, new direction and starting over. Nah, ini mungkin ada kaitan dengan seseorang ya yang mungkin kehilangan pekerjaan, kehilangan keuangan yang besar, yang perlu starting back from nol ya. Dia perlu kembali memulakan sesuatu yang baru, baik daripada segi perniagaan, pekerjaan ataupun keuangan. Sesuatu yang membuatkan dia terpaksa seperti memulakannya dari nol lagi. Nah, ini mungkin berlaku ya sehingga mengejutkan dirinya, sehingga saya menarik energi mungkin ini berkaitan sama ada dengan pasangan, keluarga atau keuangan. Dia perlu bangkit kembali teman-teman, mencari hala tuju yang baru ya. Nah, ini mungkin ya kejatuhan yang begitu dalam ya. Mungkin keuangan ataupun kehilangan keuangan yang cukup besar. Mungkin ada yang berpisah dengan pasangan, terjadi pertengkaran yang begitu besar. Ini terpulang kepada kalian. Jikalau kalian sedang berdiri dengan seorang yang single, maka masalah ini tidak begitu ketara ya. Tetapi jikalau dia adalah family man, family woman, nah ini banyak, skopnya agak luas di sini. Seseorang yang kembali mencari arah baru dalam hidupnya. Ada sesuatu yang terjadi ya, mungkin dia berada di titik yang paling rendah dalam hidupnya, begitu stres sekali, tidak dapat mengendalikan isu ini dengan baik ya. Maka ketika dia perlu memulakan sesuatu yang baru, dia seperti cenderung ya menutup dirinya dari kamu. Menutup diri ini banyak teman-teman, menghindar dari berkomunikasi, tidak mahu berterus terang, menutup akan perasaannya kepada kamu, sehinggalah perkara ini diselesaikan. Beberapa di antara dia juga mungkin merasakan melakukan kesalahan yang cukup besar ya, sama ada secara
terang-terangan, atau di belakang kamu. Saya tidak tahu beberapa di antara dia ini ya, sama ada orang baru ataupun energi mantan kamu yang menyedari dia sudah melakukan a big mistake. Sesuatu yang menimbulkan salah faham di antara kalian, dan kini ketika dia menyedari dia sudah melakukan kesilapan yang terbesar itu, untuk memulakan sesuatu yang baru dengan kamu di sini ya, agak sukar. Apakah dia mengkhianati kamu, menghadirkan orang lain, berselingkuh sehingga ketahuan? Nah, di sini pelbagai energi teman-teman. Yang pasti ya, ini merupakan kejutan yang cukup besar. Sama ada di diri kamu ataupun di dirinya. Ketika dia menyedari ya, banyak segala sesuatu yang tidak dia lakukan dengan baik, sama ada di depan kamu atau di belakang kamu, maka dia menjadi seperti banyak menyalahkan dirinya. Ketika dia banyak menyalahkan dirinya, teman-teman, saya merasakan seperti dia tidak dapat bersemuka dengan kamu, tidak dapat face to face dengan kamu ya, kerana bukan mudah untuk menutupi ya segala keputusan yang sudah dia ambil, segala sesuatu yang sudah dia lakukan. This is not going to be easy. Dia seperti berlari ya daripada kesilapannya. Itu energi yang saya tarik di sini. Salah satu daripada cara dia berlari adalah dengan menutup diri. Agar tidak bersemuka dengan kamu, maka kamu tidak akan berpeluang untuk bertanya yang macam-macam ya. Nah, di sini jauh di dalam hatinya, only you. Ketika sudah menyedari melakukan pelbagai kesilapan dengan kamu ya, dia menyedari teman-teman, orang yang benar-benar dia perlukan detik ini, seseorang yang benar-benar dia cintai adalah kamu. Tetapi dia menyedari semakin ke sini ya, banyak kesilapan yang sudah dia lakukan dengan kamu, sama ada secara langsung ataupun secara tidak langsung, disengajakan atau tidak disengajakan. Mungkin ada unsur-unsur pengkhianatan ataupun kehadiran orang lain. Kita lihat lagi ya. Mengapakah dia menjadi seorang yang tertutup? Banyak konflik di dalam hidupnya. Di sini teman-teman ya, beberapa hal yang lain, dia merasakan tidak perlu berterus terang akan perasaannya kepada kamu kerana kalian bukan saja banyak konflik, tetapi terlalu banyak perbezaan. Nah, ini perbezaan apa saja ya? Saya tidak perlu ulangi, status, budaya, agama dan sebagainya, ataupun usia. Nah, di sini terlalu banyak konflik yang perlu ditempuhi, maka orang ini merasakan tidak perlu bersikap terbuka dengan kamu. Dia merasakan apakah gunanya berterus terang, memperjuangkan kamu, bersikap terbuka, tetapi di sini terlihat terlalu banyak konflik, terlalu banyak risiko. Jikalau dia banyak melakukan kesilapan kepada kamu, teman-teman ya, untuk melakukan sesuatu yang baru, to try, to do something and to try again, ini bukan sesuatu yang mudah. Dia sering seperti dwelling ya, dia sering memikirkan segala kesilapannya kepada kamu. Jikalau dia sering-seringan dwelling onto the mistake, dia sering memikirkan kesilapannya kepada kamu, ini sukar untuk maju ke depan. Dia sukar untuk bangkit kembali. Saya tidak tahu ya, saya juga menangkap daripada tadi ya, ada juga sesuatu yang dia tutupin mengenai keuangan. Apakah dia mengambil keuangannya, keberuntungan daripada kamu dengan harapan dapat mengembalikan uang ini tetapi masih belum dapat mengembalikannya, maka dia seperti masih menutupi beberapa perkara daripada kamu. Nah, ini khususnya jikalau dia merupakan rakan kongsi atau rakan bisnes kamu. Ada sesuatu yang sudah tersilap, a mistake ya, kesilapan yang dia lakukan yang melibatkan uang kamu. Nah, maka kalian berkonflik di sini. Maka banyak yang dia tutupin. Ini skopnya agak besar. Dan saya sukar untuk membacakan readingan ini khususnya untuk kamu kerana ini pembacaan umum. Kita lihat lagi di sini ya. Tetapi orang ini masih spying ya. Social network, information. Wow, di sini berhati-hati teman-teman ya. Saya menangkap ada energi yang cukup asing hari ini. Beberapa di antara kamu ini bukan spying yang biasa. Perhubungan kamu itu tidak semudah itu ya. Seseorang yang menutupi sesuatu daripada kamu ini bukan saja menutupi ketulusan cintanya, perasaannya, tetapi ini melibatkan scam. Wow, this is so amazing. Maksud saya begini teman-teman, sepanjang pembukaan saya ya, pembukaan channel ini ya, saya jarang mendapatkan energi yang seperti ini. Beberapa di antara kamu jelas terlihat di sini tanpa pengetahuan kamu, mungkin kamu sudah menjalankan hubungan ini bertahun-tahun lamanya. But the truth is, ini hanyalah hubungan
scam. Cinta scam. Teman-teman, orang ini akan memanfaatkan kamu, memanfaatkan kelemahan kamu, berkata-kata yang manis. Setelah kamu mentransfer segala keuangan kamu, you can just forget it. Dia akan hilang. Saya tidak akan menepis energi ini kerana energi ini masuk ke pembacaan saya hari ini. Maka berhati-hati. Ada setengah daripada mereka ini cinta palsu, cinta scam, teman-teman. Menggunakan emosi secara psikologi, menggunakan perasaan cinta untuk memanipulasi kamu. Setelah kamu transfer segala uang kamu, orang ini akan hilang begitu sahaja. Patutlah tadi saya agak bingung di sini ya. Ketika menarik energi emosi seseorang, saya juga menarik energi yang berkaitan dengan keuangan. Kemudiannya kartu ini keluar. Teman-teman, sebahagian daripada dia ya, mungkin benar-benar mencintai kamu. Sebahagian yang lain berhati-hati jikalau hubungan kalian ini sebatas di media sosial. Sudah bertahun-tahun namanya. Dan dia mengambil keberuntungan ini dari kamu sedikit demi sedikit. Lama-lama jadi bukit. Sudah pasti teman-teman, dia tidak akan bertindak bodoh dengan mengambil sekaligus. Maka kamu akan tahu ini cinta scam. Apa yang dia lakukan, mengambil sedikit demi sedikit agar kamu tidak syak dan wasangka bahawa ini adalah cinta scam. Nah, ini adalah salah satu daripada taktiknya. Be very careful. Orang ini bertindak dengan bijak. Dia tidak akan sekaligus ya menghabiskan uang-uang kamu. Maka dia mengambil ini secara berperingkat. Dia akan janjikan kata-kata yang manis, cinta-cinta yang manis sehingga memenangkan hati kamu. Bertahun-tahun ya, uang kamu akan dikikis. Ini cara dia hidup dengan bantuan keuangan kamu. Maka saya boleh katakan ya, ini cinta scam, cinta yang palsu. Beberapa yang lainnya benar-benar memantau social media kamu, tetapi saya tidak tahu teman-teman ya, dengan kehadiran kartu ini, lebih baik kamu berjaga-jaga. Dengan dunia yang penuh dengan teknologi moden detik ini, kamu perlu lebih berhati-hati. Kerana saya menangkap untuk julung kalinya ya, dalam pembacaan saya, ada cinta scam yang hadir di sini. Tanda-tandanya apa teman-teman? Sudah bertahun-tahun kamu dealing dengan orang ini. Mungkin atas 10 tahun, tetapi tidak bertemu. Tidak pernah ada pertemuan. Tetapi kamu sering mengirimkan uang kepadanya. Nah, ini merupakan cinta scam. Sesuatu yang dia tutupin dari kamu. Be very careful. Okay guys, itu cinta yang perlu kamu perhatikan. Baiklah teman-teman, kita akan lihat di sini ya. Apakah yang berjaya kamu buka dengan si dia ini? Pintu-pintu yang dia tutupin tetapi berjaya kamu buka. Kita cuba lihatkan di sini ya. Pintu-pintu apakah yang berjaya kamu buka? Sesuatu yang dia tutupin rapat-rapat. Selain daripada cinta scam. Kita lihatkan pula ya, energi cinta yang lain. Kerana di sini teman-teman, saya juga menangkap energi ketulusan cinta ya. Tetapi daripada seseorang yang sudah bersalah terhadap diri kamu. Kita akan lihatkan lagi. Di sini ada Knight of Wands. Seseorang yang benar-benar ya ingin memperjuangkan cinta ini dan dia seperti mengikuti arusnya sahaja. Bagaimanakah kamu menjalankan hubungan ini, dia juga akan menjalankan hubungan ini ya. Dan saya menangkap di sini teman-teman ya. Kita akan lihatkan dengan lebih jauh. Apakah pintu yang berjaya kamu buka di sini? Salah satu pintu yang berjaya kamu buka di sini ya, kamu mulai mengetahui dunia si dia. Bagaimanakah dia menjalankan hidupnya dan bagaimanakah, seperti saya menangkap di sini ya, ada rahasia-rahasia yang kamu berjaya mengetahui. Sesuatu yang dia tutupin sehingga benar-benar membuatkan kamu cukup terkejut sehingga kamu mulai merasakan apakah kamu adalah mangsa kepada hubungan ini. Beberapa di antara kamu ya setelah mengetahui kebenaran ini terlihat dengan jelas dengan cepat mengakhiri hubungan ini dengan si dia. Kita akan lihat lagi ya. Kerana hubungan ini selama ini juga teman-teman ya cukup membebankan kamu. Ketika pintu ini berjaya kamu buka dan kamu merasakan orang ini hanya menjalankan sahaja hubungan ini dengan memanfaatkan kamu akhiri hubungan ini dengan secepat mungkin. Rahasia ini mungkin saja baru ketahuan ataupun untuk kamu yang sudah ketahui ya, sebelum pembacaan ini, kamu sudah mengakhiri hubungan ini dengan si dia. Kamu mulai bijaksana dan mengetahui dan memahami dunianya si dia. Dunia seperti apakah yang dia
cara dia hidup selama ini ya, kamu merasakan no wonder ya, selama ini kamu merasakan hubungan ini cukup membebankan kamu. Orang ini berjaya kontrol kamu selama ini, teman-teman. Berkali-kali kamu mungkin cuba memutuskan hubungan ini dengan si dia, tetapi dia begitu bijak mengontrol kamu. Sesuatu yang dia tutupin dengan mengontrol kamu dari belakang. Ketika kamu ketahuan ya, kamu mulai bersikap bijaksana dan mengakhiri hubungan ini dengan si dia. Kita akan lihat dengan lebih jauh di sini ya. Beberapa di antara kamu, teman-teman ya, ada cinta yang benar-benar tulus ya. Beberapa di antara kamu menyadari ya, orang ini sebenarnya, ini energi yang lain ya. Orang ini benar-benar mencintai kamu. Tetapi kamu juga menyadari tidak banyak yang dapat dia lakukan. Sehinggalah detik ini, semakin ke sini, dia masih tidak ada pergerakan. Hubungan yang stuck di situ-situ sahaja. Ketika dia ingin bergerak, ketika dia ingin mengekspresikan cintanya kepada kamu, dia tidak berjaya. Kerana orangnya cukup dingin, cukup pasif dan sukar mengekspresikan ini kepada kamu. Orangnya juga agak ego, teman-teman ya. Maka dia sedikit keras, sukar untuk mengekspresikan perasaannya kepada kamu. Tetapi walaupun sedemikian, teman-teman ya, beberapa di antara kamu masih lagi sehingga kini menjalankan hubungan ini dengan dia. Nah, ini energi yang lainnya. Masih lagi menjalankan energi ini dengan dia, walaupun kamu merasakan orang ini seorang yang cukup tertutup. Dengan harapan ke depannya nanti, mungkin kamu dapat secara perlahan-lahan ya, membuka hatinya untuk merasa nyaman dan untuk mengekspresikan cintanya kepada kamu. Kerana menurut kamu, kamu perlu berterusan mendukungnya. Ini cara kamu to reassure, meyakinkan si dia yang dia dapat merasa nyaman dan menjadi dirinya sendiri ketika bersama kamu. Kerana kamu yakin ya, orang ini mungkin sering dikecewakan, mungkin sering gagal dalam percintaan, maka kamu sentiasa mendukungnya untuk meyakinkan si dia bahawa dia tidak akan kecewa dan gagal untuk selama-lamanya. Ini energi yang cukup berbeza daripada 3 kartu yang pertama di sini. Ini benar-benar seseorang yang mencintai kamu, tetapi dia memang seseorang yang tertutup, perlu diyakinkan. Dengan kehadiran Queen of Swords ini ya, kamu cukup tegas menjalankan hubungan ini dengan si dia. Dia sedar kamu inginkan kejelasan, kamu inginkan sebuah hubungan yang penuh dengan kebenaran. Dan kamu juga ingin melihatkan sebuah progres ya, kemajuan dalam hubungan dengan cepat. Tetapi dia seperti perlahan-lahan ya, berusaha untuk membuktikan dirinya bahawa dia akan secara berperingkat membuka dirinya kepada kamu. Tetapi ini akan berlaku secara berperingkat dan merupakan sebuah proses. Orang ini sangat menghargai kamu, teman-teman. Dia sangat menghargai ketulusan cinta kamu dan dia juga tidak mahu bertindak macam-macam. Ini bukan disengajakan ya, menjadi seseorang yang tertutup. Dan kamu di sini ingin perkara ini berlaku dengan pantas. Kerana kamu seorang yang menata masa depan. Kamu ingin melihatkan progres ya, ke manakah arah tuju hubungan ini ke depannya nanti. Nah, dia sedar itu. Dan banyak yang dia pikirkan setiap malam ya, bagaimana untuk membuka dirinya, menceritakan ataupun mengekspresikan apa yang terbuku di hatinya untuk kamu. Tetapi dia sering mengalami seperti trauma ya, sukar untuk menjelaskan ini kepada kamu. Sememangnya dia tahu, kamu memang ingin dia membuka dirinya, berekspresi dengan kamu. Tetapi ini sesuatu yang seperti menurut saya masih cuba dia lakukan. Ada beberapa di antara dia di sini, teman-temannya, ini berlaku secara tidak disengajakan. Dia juga tidak tahu bagaimana untuk berterus terang dengan kamu. Sehingga jelas terlihat di sini ya, ketika dia masih gagal untuk membuka dirinya, beberapa di antara kamu di sini memutuskan. Kerana mungkin ya, sama ada pihak kamu atau dia, seorang janda atau duda yang tidak mahu lagi dipermainkan. Jikalau ingin menjalankan sebuah hubungan, kamu tidak mahu hubungan yang memusingkan kepala. Kamu ingin hubungan yang benar, hubungan yang ada kejelasan. Berkali-kali ya kamu bergurau dengan si dia untuk dia membuka dirinya kepada kamu. Tetapi dia mengalami kesukaran itu. Masih memerlukan sebuah proses untuk benar-benar terbuka dengan kamu. Nah, di sini ada energi yang bercampur. Kamu ambil mana yang resonate dengan kamu. Are you dealing with a scammers? Atau kamu sedang berdealing dengan seseorang yang tulus mencintai kamu, tetapi kalian sedang berkonflik detik ini. Dan kamu mendapati dia memang seorang yang tertutup.
Dan kamu juga mendapati pintu yang berjaya kamu buka, teman-teman ya. Bukan saja kamu berjaya membuatkan dia nyaman, tetapi dia sedar dia harus bertindak benar. Dia harus berterus terang dengan kamu akan perasaannya. Ketika dia tidak berjaya melakukan ini, dia tidak dapat tidur malam. Kamu tahu mengapa dia tidak dapat tidur malam? Kerana saya menarik, orang ini benar-benar jatuh cinta banget dengan kamu. Sangat tertarik dengan kamu, tetapi ada situasi di antara kalian yang penuh dengan konflik, yang tidak dapat diselesaikan. Persen untuk menyelesaikan perbezaan dan konflik di antara kalian itu cukup kecil. Maka ini bikin dia pusing. Semakin ke sini, dia cinta banget sama kamu. Tetapi bagaimanakah untuk mengekspresikan ini ketika hubungan kalian ini mungkin berisiko atau ada banyak perbezaan dunia yang berbeda? Maka dia jadi pusing sendiri. Hubungan yang seperti maju mundur dari pihaknya. Dia bukan tidak cinta kamu, tetapi hubungan kalian ini sukar untuk diteruskan. Conflict and Nine of Swords. Maka dia sentiasa menghargai kamu dan merasakan kamu merupakan anugerah yang paling baik, anugerah yang paling berharga yang diberikan dari semesta untuk dirinya. Zodiak terkuat yang terlihat di sini, teman-teman ya. Di sini kita ada kartu star ya. Saya mungkin perlu menutup gambar ini ya. Sebentar guys. Saya menangkap seseorang yang sangat memerlukan ya belas kasihan kamu di sini. Dia sangat memerlukan kebijaksanaan kamu dalam menjalankan hubungan ini dengan kamu. Orang ini sangat mengharapkan kamu ya. Atau beberapa di antara kamu, sama ada kamu atau dia, seseorang yang cukup famous, dikenali oleh orang banyak. Sama ada dia seorang artis, kamu seorang artis ya. Dia mungkin seorang penyanyi, seorang pelakon, atau kamu di sini seorang penyanyi, seorang pelakon, seseorang yang berketurunan raja, mempunyai darah-darah yang tertentu ya. Dan daripada segi perasaan teman-teman, saya merasakan orang ini sangat mengandalkan kamu. Seorang yang benar-benar menjumpai bintang yang paling shining di sini ya. Dia benar-benar jatuh cinta banget sama kamu, teman-teman. Dia merasakan kamu ini cukup berharga di hatinya, merupakan anugerah dari semesta. Jikalau saya gabungkan ya, ataupun gandingkan kartu star dan hadiah ini, dia sangat menghargai kamu. Kamu adalah satu-satunya harapan si dia. Dia tidak mahu kehilangan kamu ya. Dia juga seolah-olah meraih simpati kamu untuk tidak pergi meninggalkan dirinya. Queen of Pentacles, seseorang yang sangat mengagumi kamu. Detik ini teman-teman sangat menginginkan sebuah pertemuan ataupun reunion bersama dengan kamu. Beberapa di antara kamu di sini ya, mungkin bakalan menyambut ulang tahun. Dia mungkin mengetahui ya tarikh ulang tahun kamu dan sangat ingin mewujudkan sebuah pertemuan untuk meraihkan ulang tahun kalian di sini. Nah, ini energi yang saya juga turut tarik di sini ya. Dia sangat mengagumi kamu, teman-teman. Dia sangat mengharapkan cinta kamu di sini. Dia sangat mengharapkan simpati kamu agar kamu tidak memutuskan hubungan ini dengan dia kerana dia sangat mengagumi kamu. Dia tidak boleh tanpa kamu dan dia sangat ingin merealisasikan kamu di dalam hidupnya. Detik ini seseorang yang tertutup ini sangat ingin bertemu dengan kamu dan mungkin ingin meraihkan ulang tahun kalian ya bersama. I don't know you guys ya, tiba-tiba tertarik ya. Mungkin beberapa di antara kamu di sini atau dia yang akan meraihkan ulang tahun di bulan September ini. Teman-teman di sini, teman-teman, zodiak yang terkuat terlihat adalah Aquarius, Virgo, Cancer, Leo, Capricorn, Sagittarius, Aries. Leo cukup kuat di sini ya. Cancer juga cukup kuat di sini. Gemini. Nah, ini zodiak yang paling kuat ya yang terlihat di bacaan hari ini dan juga kehadiran zodiak-zodiak yang lain secara kecil-kecilan. Capricorn, Taurus, Virgo lebih ke arah Virgo. Gemini, Libra, Aquarius lebih ke arah Gemini. Aries, Leo, Sagittarius ketiga-tiganya. Pisces, Cancer, Scorpio lebih ke arah Pisces dan Cancer. Nah, begitu teman-teman ya. Kita akan lihat di sini. Apakah yang membuatkan dia begitu kagum dengan dirimu? Seseorang yang benar-benar mengagumi kamu ya. Orang ini jatuh cinta banget sama kamu dan tidak boleh hidup tanpa kamu. Apakah yang membuatkan dia begitu mengagumi kamu walaupun ada perbezaan dunia yang berbeda?
cinta daripada seorang scammers, teman-teman ya. Nah, kamu perlu menitik beratkan ya energi ini. Kita lihatkan apakah yang membuatkan dia begitu kagum terhadap kamu jikalau ini daripada seseorang yang tulus mencintai kamu. Seseorang yang begitu tertutup tetapi sangat mengagumi cinta daripada kamu. Ask for help. Kerana ketika dia membutuhkan bantuan, kamu tidak pernah, you never let down of this person. Kamu tidak pernah seperti let him down or let her down. Kamu pasti akan membantu. Kamu pasti akan mempunyai cara untuk membantu. Mungkin tidak boleh membantu dengan banyak, tetapi kamu akan tetap berada di sampingnya untuk membantu si dia. Ketika dia memerlukan bantuan, dia hanya perlu meminta, kamu pasti ada untuk dia. Di sini teman-teman, practice compassion. Kamu seorang yang penuh dengan belas asih. Seorang empathy ya, kamu sangat bersimpati dengan dia. Maka ini menerangkan kartu The Star tadi. Seseorang yang mungkin kesepian tinggal seorang diri dan dia sangat mengandalkan perasaan kamu. Kerana dia sedar teman-teman, dalam banyak-banyak cewek, banyak-banyak cowok yang dia jatuh cinta, tidak ada orang yang mencintai dia seperti kamu. Maka dia sangat mengharapkan kamu, sangat mengandalkan perasaannya kepada kamu. Physical touch. Nah, di sini ada dua energi yang berbeza. Beberapa di antara kalian di sini bukan saja belum pernah bertemu, tetapi juga tidak pernah ada sentuhan fisik. Dan ini membuatkan dia sangat menghargai kamu sebagai kado atau hadiah, anugerah dari alam semesta. Kerana kamu menjaga jarak dengan dia. Kamu tidak mengizinkan dia menyentuh kamu, dan ini membuatkan kamu menjadi orang yang cukup mahal di mata si dia. Dia merasakan kamu ini benar-benar menjaga harga diri kamu, tidak membenarkan orang lain menyentuh kamu sebarangan, maka dia semakin jatuh cinta dan menghargai kamu. Kamu terlihat mahal di matanya. Kamu bukan perempuan murahan. Kamu bukan lelaki murahan. Untuk kamu yang ada sentuhan fisik. Sentuhan fisik di antara kalian ini cukup sangat membuatkan dia begitu meninggalkan pengaruh kepada dirinya. Dia amat pengaruh sekali ya akan kesan ini. Begitu terkesan, begitu kagum dengan sentuhan fizik yang wujud di antara kalian dan masih tidak dapat dia lupakan. Maka ini dua energi yang berbeza. Kamu ambil mana yang resonate dengan kamu. Orang ini merasakan sentuhan fisik dengan kamu ini berbeza dengan orang lain. Orang lain mungkin melakukan sentuhan fisik ya, berhubungan hanya semata-mata untuk memuaskan nafsu, tetapi kamu penuh dengan kasih sayang. Kamu bukan sebatas melakukan ini ya untuk memenuhi nafsu masing-masing, tetapi kamu penuh dengan kasih sayang. Kamu faham ya apa yang cuba saya jelaskan di sini. Maka ini membuatkan dia benar-benar merasakan kamu merupakan anugerah yang paling mahal dari alam semesta buat dirinya. Maka dia cukup terkesan, cukup mempengaruhi dia ya, meninggalkan kesan yang cukup dalam di hatinya. Di sini teman-teman, look to your inner strength. Dia merasakan kamu ini teman-temannya orang yang cukup luar biasa, cukup hebat. Kamu ini orang-orang yang benar-benar mempunyai perasaan yang dalam, mempunyai kekuatan cinta, kekuatan jiwa yang turut mendukung si dia. Maka dia begitu terkesan dan tidak dapat melupakan kamu dan jatuh cinta banget dengan kamu di sini. Ini cukup menjelaskan mengapa seseorang ini yang begitu tertutup, tetapi pintu hatinya berjaya kamu buka. Bukan saja kamu berjaya membuka banyak pintu, tetapi kamu berjaya membuatkan dia percaya kembali akan sebuah cinta dan jatuh cinta banget sama diri kamu. Nah, di sini teman-teman, untuk kamu yang berdealing dengan seorang yang benar-benar tulus mencintai kamu, tetapi masih lagi menjadi seorang yang tertutup, ataupun ini cinta daripada seorang scammers, cinta palsu. Kita lihatkan teman-teman ya, pengakuan daripada si dia. Nah, standby teman-teman ya. Pengakuan ini mungkin berbentuk positif atau negatif. Tetapi yang penting terungkap sebuah kebenaran. Maka kita perlu dengarkan sama ada pengakuan ini berbunyi positif ataupun negatif. You have to know the truth. Maka kita lihatkan apakah kebenaran yang akan terungkap daripada hatinya. Nah, pesan-pesan cinta ini, pesan-pesan cinta apakah yang berjaya kamu buka dari hatinya untuk diungkapkan jua secara telus, secara terus terang ke kamu bagi membantu dia, mungkin ya membantu dia menyembuhkan segala kelukaan di hatinya jikalau dia seorang yang tertutup. Nah, mungkin juga
ada kebenaran yang akan terungkap jikalau dia seorang scammers. Kamu akan tahu sendiri daripada pesan-pesan ini. I have things going on in my life that require my full attention. Dia membuat pengakuan teman-temannya, hidupnya sedang berserabut. Hidupnya sedang pusing. Ini dapat dilihat daripada kartu Nine of Swords, sehingga dia tidak dapat tidur malam. Energi Gemini. Banyak sesuatu yang berlaku secara drastis yang mengejutkan dia. Mungkin kejatuhan dari segi keuangan, kerjaya, masalah keluarga, maka dia perlu memfokuskan ke arah mengendali isu-isu ini. Dia sedang stres dan dia tidak dapat memberikan kamu perhatian. Secara tidak langsung, ketika dia gagal memberikan kamu perhatian yang kamu inginkan, dia memberikan kamu gambaran yang dia seorang tertutup. I feel cold and detached from this connection. Ada kalanya dia membuat pengakuan ini, dia merasakan begitu dingin dan seperti agak sukar terkoneksi dengan kamu. I can't feel emotion right now. Kerana kepalanya dipenuhi dengan pelbagai masalah, dia tidak dapat fokus ke arah mengkoneksikan perasaannya dengan kamu. Fikirannya berserabut, teman-teman. Maka dia membuatkan pengakuan, dia sukar fokus ke arah hubungan ini. Membuatkan ada gangguan di antara koneksi di antara kalian di sini. I cannot give you what you want or deserve. I'm sorry. Dia gagal untuk memberikan atau menawarkan cinta yang kamu inginkan, dan dia gagal memberikan apa yang kamu inginkan. Di belakang ini ada kartu mistake, kesilapan. Nah, ini sangat sinkron dengan kartu ini. I cannot give you what you want or deserve. I'm sorry. Dia merasakan dia tidak pantas. Tidak pantas is not the word, Dia tidak berada di posisi yang tepat untuk memberikan apa yang kamu inginkan. Gagal untuk menawarkan sesuatu yang kamu inginkan. Nah, dia membuat pengakuan ini melalui pembacaan ini. Maka dia terus-terusan menjadi orang yang tertutup. Tidak mahu memberitahu kamu apa yang dia rasakan, apa yang benar-benar dia rasakan di hatinya untuk kamu. Kerana dia tahu ke depannya nanti, walaupun dia bersikap terbuka, tidak banyak yang dapat dia tawarkan. Seperti sebuah pernikahan, lanjutan daripada hubungan ini, dan sebagainya. I am distracting myself to avoid thinking of you. Nah, ini bikin pusing sendiri, teman-teman, Setiap malam tidak dapat tidur, cuba mendistract dirinya sendiri, untuk mengarahkan energi ini tidak memikirkan kamu. Tetapi sebenarnya dia gagal. Dia kandas. Maka dia pusing sendiri, insomnia, tidak dapat tidur malam. Dia cuba mengalihkan tumpuan dan fokusnya agar tidak memikirkan kamu, tetapi dia gagal. Semakin dia cuba, dia semakin cinta. Semakin dia tidak mahu memikirkan kamu, dia semakin rindu. We are living two separate lives. Nah, ini dapat dilihatkan daripada kartu The World ini. Maka beberapa di antara kamu bertindak untuk mengakhiri, memutuskan hubungan ini kerana kalian memiliki dunia yang cukup berbeza. Both of you are having two separate world, Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang dari negara luar. Ataupun keberadaan yang jauh dengan orang ini, yang memisahkan kalian. Maka ketika jarang bertemu, komunikasi yang juga turut on-off, memberikan dia impresi bahawa hubungan ini sukar diteruskan dan kalian mempunyai dunia yang cukup berbeza. Kamu tidak tahu apa yang berlaku di pihaknya dan dia juga tidak dapat melihat apa yang berlaku di pihak kamu. Sehingga kamu di sini menantikan sebuah kepulangan. Okey guys, kita lihatkan initial ini, Ketulusan cinta daripada seseorang yang menutupi perasaannya ataupun seseorang yang cinta dari seorang scammers. Saya tidak tahu teman-teman, kamu perlu berhati-hati, Dunia sekarang ini macam-macam, teman-teman. You will never know who really loves you, Maka berhati-hatilah dengan kata-kata manis, omongan-omongan manis yang kamu dengarkan di social media. Kita tidak pernah akan tahu, teman-teman, ada kalanya cinta yang tulus itu hadir daripada seseorang yang benar-benar tertutup kerana dia tidak tahu bagaimana untuk mengutarakan kata-kata manis kepada kamu. Tetapi orang yang mengutarakan kata-kata manis, nah itu yang perlu kamu perhatikan. It's safer actually, jikalau berdiri dengan seseorang yang kaku, pasif, dingin, seperti Emperor ini dan tidak tahu untuk mengekspresikan cintanya kepada kamu. Kamu perlu bijak, teman-teman, membedakan
Adakah kamu sedang di-scam atau ini benar-benar cinta yang tulus? W, A Alpha, F Foxtrot, H Hotel, N Norway, M Mike, Z Zulu, U Uniform, C Charlie, J Juliet, X X-ray, terakhir sekali ada initial Y, Y Yankee. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu ya untuk tema readingan hari ini. Pintu yang dia tutup rapat-rapat, berjaya kamu buka. Nah, di sini kamu berjaya ya, membuat seseorang ini benar-benar jatuh cinta sama kamu. Tetapi ke depannya, dia masih seorang yang tertutup. Kamu ambil resonate, energi yang resonate dengan kamu sahaja teman-teman ya. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Apa pun yang terjadi, tetap bersemangat. And keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya. Dan kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.